¿Sabías que el 40% de los hombres y el 20% de las mujeres sufren de ronquidos? Este remedio para los ronquidos se llama Nora y consta de 2 elementos. El primero, uno colocado al lado de la cama monitorea los sonidos de los ronquidos una vez detectados. El segundo colocado debajo de la almohada se infla cuando se mueve la cabeza. Los músculos de la garganta se contraen de manera efectiva deteniendo los ronquidos, todo por $359. Desarrollado por la empresa canadiense Smart Nora Inc.